Headwind Channel. Mizi adalah seorang lelaki muda berusia 25 tahun yang baru saja berpindah ke sebuah bandar kecil bernama Taman Seri Damai. Selepas mendapat pekerjaan sebagai mekanik di sebuah bengkel tua yang dikenali sebagai Bengkel Pak Men, Mizi mula mendengar pelbagai cerita pelik daripada penduduk tempatan. Bengkel Pak Men terletak di ujung bandar, berdekatan dengan sebuah hutan yang tebal. Penduduk tempatan sering bercerita tentang sebuah kendaraan berhantu yang dikatakan sering muncul di jalanan yang sepi pada waktu malam. Walaupun Mizi pada mulanya tidak mempercayai cerita-cerita tersebut, rasa ingin tahunya makin memuncak apabila seorang rekan sekerjanya, Rizal, bercerita tentang kejadian seram yang pernah dialaminya. Menurut Rizal, suatu malam, dia dan beberapa rekannya sedang lepak di bengkel selepas waktu kerja. Tiba-tiba, mereka terdengar bunyi enjin kereta yang sangat kuat, tetapi apabila mereka keluar untuk melihat, tiada sebarang kendaraan yang kelihatan. Sejak kejadian itu, Rizal selalu berasa tidak selesa apabila bekerja lewat malam di bengkel. Satu malam, ketika Mizi bekerja sendirian di bengkel, dia terdengar bunyi enjin kereta yang sangat kuat dan pelik. Mizi segera keluar untuk melihat. Namun, seperti yang diceritakan oleh Rizal, tiada sebarang kendaraan yang kelihatan. Hanya ada kegelapan dan keheningan malam. Mizi merasakan bulu romanya meremang dan segera masuk semula ke dalam bengkel. Pada keesokan harinya, Mizi bertanya kepada Pak Men, pemilik bengkel, tentang kendaraan berhantu tersebut. Pak Men pada mulanya enggan bercerita, tetapi akhirnya dia mengalah dan berkongsi kisah lama yang telah menghantui bengkel tersebut selama bertahun-tahun. Menurut Pak Men, kira-kira 20 tahun yang lalu, seorang lelaki bernama Encik Ramli telah membeli sebuah kereta antik yang sangat berharga. Kereta tersebut adalah sebuah Pontiac GTO 1967 yang sangat terjaga rapi. Encik Ramli sangat sayangkan kereta tersebut dan sering membawanya ke bengkel untuk diservis. Namun, suatu malam yang malang, Encik Ramli terlibat dalam kemalangan yang mengerikan di jalan yang berdekatan dengan bengkel. Kereta Pontiac GTO itu terbakar dan Encik Ramli meninggal dunia di tempat kejadian. Selepas kemalangan itu, penduduk tempatan mula melaporkan tentang kehadiran kendaraan berhantu yang sering muncul pada waktu malam di jalan yang sama. Setelah mendengar kisah tersebut, Mizi merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Dia memutuskan untuk menyiasat lebih lanjut tentang kemalangan itu dan mencari maklumat mengenai keluarga Encik Ramli. Dia berjaya menjejaki anak perempuan Encik Ramli, Liana, yang kini tinggal di bandar yang sama. Liana memberitahu Mizi bahwa sejak kematian ayahnya, dia sering mengalami mimpi ngeri di mana dia melihat kereta Pontiac GTO tersebut dengan api yang marak. Liana percaya bahwa roh ayahnya masih tidak tenang dan mungkin terperangkap di dalam kereta tersebut. Mizi dan Liana memutuskan untuk mencari lokasi kemalangan tersebut dan coba mencari sebarang petunjuk yang boleh membantu mereka menyelesaikan misteri ini. Selepas beberapa hari penyiasatan, mereka berjaya menemui kawasan kemalangan di hutan berdekatan. Di situ, mereka menemui sisa-sisa kereta Pontiac GTO yang sudah lama terbengkalai. Ketika mereka sedang menyiasat, mereka terdengar bunyi enjin yang sangat kuat dan melihat bayangan sebuah kereta di kejauhan. Kereta itu tiba-tiba muncul dengan api yang menyala-nyala di sekelilingnya, tepat seperti dalam mimpi ngeri Liana. Mizi dan Liana segera melarikan diri dari kawasan tersebut. Mizi dan Liana kembali ke bengkel dan memberitahu Pak Men tentang penemuan mereka. Pak Men memberitahu bahwa mereka perlu melakukan sesuatu untuk menenangkan roh Encik Ramli. Mereka memutuskan untuk melakukan upacara dengan bantuan seorang ustaz tempatan, Tokmat. Malam itu, Tokmat datang ke bengkel bersama dengan peralatan. Mereka melakukan upacara tersebut di hadapan sisa-sisa kereta Pontiac GTO yang telah dibawa kembali ke bengkel. Semasa upacara berlangsung, roh Encik Ramli muncul dengan wajah yang penuh dengan kemarahan dan kesakitan.
Tokmat meminta roh Encik Ramli untuk tenang dan memberitahu bahwa mereka hanya ingin membantunya mencari ketenangan. Setelah beberapa ketika, roh Encik Ramli akhirnya tenang dan lenyap bersama dengan api yang menyelubungi keretanya. Selepas upacara tersebut, Mizi dan Liana merasakan beban yang berat telah terangkat. Kendaraan berhantu itu tidak lagi muncul dan penduduk tempatan tidak lagi melaporkan sebarang kejadian pelik di jalan tersebut. Namun, beberapa minggu kemudian, Mizi menerima sepucuk surat tanpa nama. Surat itu mengandungi gambar lama Encik Ramli bersama kereta Pontiac GTO kesayangannya. Di belakang gambar tersebut, terdapat tulisan yang mengatakan, "Terima kasih karena telah membebaskan aku. Jaga kereta ini baik-baik." Mizi dan Liana memutuskan untuk membaik pulih kereta tersebut sebagai tanda penghormatan terakhir kepada Encik Ramli. Mereka berdua bekerja keras untuk mengembalikan kereta tersebut kepada keadaan asalnya. Pada satu malam yang tenang, setelah kereta Pontiac GTO tersebut berjaya dibaik pulih, Mizi memutuskan untuk membawanya keluar untuk pandu uji. Ketika dia memandu di jalan yang sama di mana kemalangan berlaku, dia merasakan kehadiran roh Encik Ramli di sebelahnya. Namun kali ini, roh tersebut tidak marah atau kesakitan, tetapi kelihatan tenang dan tersenyum. Mizi merasakan satu perasaan lega dan ketenangan yang tidak dapat digambarkan. Dia tahu bahwa roh Encik Ramli akhirnya telah menemui kedamaian. Sejak malam itu, kendaraan berhantu tidak lagi menjadi cerita seram di Taman Seri Damai. Sebaliknya, kisah Mizi dan Pontiac GTO 1967 yang dibaik pulih menjadi legenda tentang bagaimana keberanian dan keazaman boleh membawa ketenangan kepada roh yang tidak tenang. Di sebuah kampung yang terpencil di Hujung Tanjung, terdapat seorang lelaki bernama Samsul. Samsul adalah seorang petani biasa, namun hatinya selalu berasa tidak tenang. Sejak kecil, dia sering bermimpi buruk tentang satu lembaga hitam yang mengejarnya. Tiap kali mimpi itu hadir, Samsul akan terjaga dengan peluh dingin membasahi tubuhnya. Samsul tinggal bersama ibunya, Makjah, yang sudah tua. Ayahnya telah meninggal dunia beberapa tahun yang lalu akibat penyakit misteri yang tidak diketahui puncanya. Kehidupan mereka sederhana, bergantung kepada hasil kebun dan sawah yang diusahakan Samsul. Namun, bayangan lembaga hitam itu selalu menghantui kehidupannya, membuatnya sering termenung dan kurang bertenaga. Suatu malam, selepas Samsul selesai menyiram tanaman di kebunnya, dia merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Angin bertiup kencang, membuatkan daun-daun berderai di udara. Di tengah kegelapan, dia terlihat bayangan hitam melintas dengan cepat di ujung matanya. Samsul memberanikan diri mendekati tempat itu, tetapi tidak menemui apa-apa. Keesokan harinya, Samsul mendapati beberapa tanamannya layu tanpa sebab yang jelas. Dia mula merasakan ada sesuatu yang tidak kena di kebunnya. Ketika dia coba mengorek tanah untuk mencari punca masalah, dia menemui sesuatu yang mengejutkan. Sebuah patung kecil berwarna hitam, berbentuk manusia dengan wajah yang menakutkan. Samsul membawa patung itu pulang dan menunjukkan kepada Makjah. Wajah Makjah serta-merta pucat apabila melihat patung itu. "Ini bukan benda biasa, Samsul. Patung ini pernah muncul dalam mimpi buruk ibu dulu. Ini mungkin ada kaitan dengan lembaga hitam yang kau ceritakan," kata Makjah dengan suara bergetar. Mereka berdua memutuskan untuk membawa patung itu kepada Tok Penghulu, orang tua yang dihormati di kampung itu. Tok Penghulu memandang patung itu dengan serius. "Ini adalah patung pemujaan kuno. Dulu, nenek moyang kita pernah berdepan dengan satu lembaga hitam yang menyeramkan. Patung ini adalah salah satu cara untuk memanggilnya," jelas Tok Penghulu. Dengan pengetahuan itu, Samsul merasa semakin tertekan. Dia bertekad untuk mencari tahu lebih lanjut tentang lembaga hitam itu. Dengan bantuan Tok Penghulu, Samsul dan beberapa penduduk kampung mula menggali sejarah lama kampung itu. Mereka menemui sebuah kitab lama yang menceritakan tentang lembaga hitam tersebut. Menurut kitab itu, lembaga hitam adalah roh jahat yang dikurung oleh seorang pawang hebat beratus-ratus tahun yang lalu. Namun,
roh itu akan kembali mengganggu keturunan orang yang telah mengurungnya. Samsul mulai menyadari bahwa dia mungkin keturunan pawang tersebut, dan lembaga hitam itu kini memburu dirinya. Beberapa malam kemudian, keadaan menjadi semakin buruk. Samsul mula melihat lembaga hitam itu di sekeliling rumahnya. Makjah jatuh sakit secara tiba-tiba dan semakin hari semakin lemah. Dalam keadaan yang terdesak, Samsul memutuskan untuk menemui seorang ustaz yang tinggal di pinggir hutan, Pak Deris, yang dikenali dengan kemampuannya dalam hal-hal mistik. Pak Deris mendengar cerita Samsul dengan teliti. Lembaga hitam ini bukan sebarang roh. Ia mempunyai dendam yang lama terhadap keluargamu. Hanya ada satu cara untuk menamatkan semua ini. Kau harus pergi ke tempat di mana roh itu dikurung dahulu dan melakukan upacara pemutus, kata Pak Deris. Dengan petunjuk Pak Deris, Samsul dan beberapa penduduk kampung memberanikan diri untuk pergi ke sebuah gua yang terletak jauh di dalam hutan, yang dipercayai sebagai tempat asal lembaga hitam itu dikurung. Perjalanan mereka penuh dengan cabaran dan rintangan. Mereka berhadapan dengan binatang buas, cuaca buruk, dan perasaan takut yang mencengkam. Setibanya di gua tersebut, mereka menemui sebuah batu besar dengan ukiran kuno yang dipercayai sebagai penutup penjara roh jahat itu. Samsul melakukan upacara seperti yang diajarkan oleh Pak Deris, dengan membaca mantera dan menyemburkan kemenyan. Tiba-tiba, gua itu bergetar dan lembaga hitam itu muncul di hadapan mereka. Namun, sesuatu yang aneh berlaku. Wajah lembaga hitam itu perlahan-lahan berubah, dan Samsul menyadari bahwa wajah itu adalah wajah ayahnya yang telah meninggal dunia. Lembaga hitam itu sebenarnya adalah roh ayah Samsul yang terperangkap oleh sumpahan kuno. Ayah Samsul menceritakan bahwa dia adalah pawang yang mengurung roh jahat itu dahulu. Namun roh itu berjaya membalas dendam dengan mengurung jiwanya pula. Sejak itu, roh ayah Samsul merayau-rayau sebagai lembaga hitam, mencari bantuan untuk membebaskannya dari sumpahan tersebut. Dengan hati yang berat, Samsul melakukan upacara pemutus yang terakhir. Lembaga hitam itu lenyap bersama bayangan, dan ayah Samsul dibebaskan dari penderitaannya. Makjah yang berada di rumah juga segera sembuh dari penyakit misterinya. Selepas kejadian itu, kehidupan Samsul kembali normal. Kebunnya kembali subur, dan dia tidak lagi dihantui mimpi buruk. Samsul merasa tenang karena akhirnya dapat memahami dan mengatasi misteri yang telah menghantui keluarganya selama bertahun-tahun. Kisah lembaga hitam itu menjadi buah mulut di kampung, sebagai peringatan tentang kekuatan dendam dan bagaimana cinta dan keberanian dapat mengatasinya. Samsul kini menjalani kehidupan dengan tenang, menyadari bahwa dia telah melaksanakan tugas berat yang ditinggalkan oleh ayahnya, dan menghentikan lingkaran dendam yang hampir memusnahkan keluarganya.